Мына мандагылар олар ажаныки займандагы на алдагы школынын кичик өрт үзөнөнүн изе сүрөктөтө дружина аралышлары. Иң артык дружина Полчатханын олы кызжактар бастап республика синендеги маракты эскөстүкөнөр. Анда чиңсчи болуп, үгрөнчүлөргө Россия синендеги кичик өрт үзөнөнүн слётунда Хакасиянын адын аралышлары өнөстүткөн. Ишканыл июл айда Владивосток городтагы Акианты болгон эркенинде. Анда хазны бастык аймак регионарынын келген 16 команда аралышкан. Олар стройда орто сүрөрүнжө, анын посттарынын саарынан тулдырарынжа маргылышканар. Шейин өн марганды болгон үрттөн тогор күрөзүкдеген плестерин базы устарын көздөрүнжө. Салтарында Хакайстын олганарды тексе Россияда иң артыктары болуп чыкканар. Эздик чүрөктөтө дружина бастагы орун алып болгон. Шиңишлерді мұндағы шейдіңнің алғысыр ғытып, на алдағы школды өнетін үліне кейіктіргенлер. Өде көнетін келгенлер Хакасиядағы үрттің тоғыр күрет өсілір бұдан тоғын жылары. Олар дұржынының бұлғанны аралышызына правительствының адынан алғысыр сөкілікті жетіргенлер. Югредік министерствының адынан андығы қалғысыстарыны олы қылжықтаның үгіретшілері базы әжеп абалары алғанар. Жанеки Займанның пазы Алексей Бабков өде қолғанларына тұзылы керек көнікті жеткен үшін парайзын алғыстан. Пазы олығы немесі лихта жетірген. Дружын аралышыларын түпшелер. Мұның мандарда олар Хакасиянын адын пөткінде алшырырға темделер.